Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan lat aramidam no dag Facebook. Anastasia, bakit? Ay nawaw, nalpas nga roden ti trabaho. Ay gat maturog ka na, tapno masapa ka amang ilukat iti store mo inton bigat. Di ka di madanagan, uray na po yatak, manglukataklat na. Na. No kayat mo ti maturog, umunakan, saan ati pa nag-Facebook ko ti pakibibiyangam. Mala, i-off ko nga rodan ti silaw, tumuna ako na maturog. Masapak pa'y nagtrabaho iti garden inton bigat. Sige lang, agkita akpay ti mayat ama i-share post, takbay ama turog ak. Rabeng, ngamadda ka pa'y laang dito'y kusina. Silya, anak ka. Ay nawa, agsaludsod kay pailaang matnana. Dakas tag saludsod, ay anak ka. Amuyo mat anak kapsot ti signal iti silid ko, nanang. Hustong aminin ta cellphone. Facebook ti liwliwak no kastoy nga awan aramidag, nanang. Kita di mo unay ti agpuyat. Amumot nga da pakipurdiyaan ta inton bigat. Wen, maturugak matladagos inton madamdama, nanang. 30 minutes lang daytoy. Ada nga min nakitak iti Facebook amang ipaburak iti dara. Anya? Di ba lilatan? Di yung matlang maawatan. Maturog kay kit day, no awan ti aramidan niyo. Nag-comment gayam ti awanan bain iti Facebook post ko idirabi. Ay no, asino tawanan bahin, Anastasia? Bigbigatan na kas tatirumrumor itingiwat mo. Asino kumapay? Day taasilya Apay ka no? Adalaang ti shared post ko may papan kadagiti nalaing abumulod iti gamit. Ngam di daam mo ti mangisubli. Kastakit din ti comment na. Anya ti comment na aya. Saan ka no amasapol nga agposak iti kasjay? Kustumat piman ti na ibagana. Saanen amasapol nga agpos kay ti kakasta. No asino ti patpatamaam, idiritsyong lat nga aminin, nga i-chat, bakit? Assuming laang day ta babae, saan kumot nga innaganan, ngam kasjay-kit din ti comment na. Ay nawaw, papansin launay mo't. Nalipatan na siguro ti steamer a binulod na kanyak 3 years ago, nga aging gaita, di na pa'y insubli. Nakita ti comment mo iti post ni Anastasia. Silya, anak ka. Anya kumaita, nanang? Man ano kuma? Apay mo takas jay nga iti panagsasaumkan ko na. Kasano? Post a post? Awan mo ti innaganan na iti dayjay a post na. Uray amoklatan asyak ti patpatamaan na. Saan laeng anam na minsan akasta tinaramid na? Uray amuklatan asika. No adda sa anyo ang nagkinaawatan, mabalin mo't apagsaritaan nyo iti personal. Manulaang mo't amit raw tinagbaetan ti balay tayo. Para laeng iti steamer, ibabay nakit din iti social media. Nasayat ayamat ti kasjengar aramidan na. Kunak maano nalpasan day tanga issue. 2025 itan. Idi pa'y 2022 nga issue yu day tanga steamer. Nagrigat akasarsarita day tanga Anastasia. Inton kwan, pasagid iti Facebook. Makitkitak dagiti ipopos na. Ngamawan mo tinagan mo. No di mo magustuhan dagiti ipopos na iti Facebook, i-unfriend mo. Ay,
Saan ang mabalin? Bumalasak ba't Apay ti kunana, kapoy na tao. Ay saan nanang? Sa anak apa atew iti dayjay a babae. Saan ko nga i-unfriend? Tapno makita na ti rupa na nga i-post ko iti Facebook. Anya? Impos da ka kano ni Celia Anastasia, bakit? Una, tatalagaan na pride day ta a babae. Iso nga impos ko mata. Mamin, ano ka di nga ibagakin ka? Ano at dati saan nyo ang nagkinawatan? Pagsaritaan nyo ang nasayaan? Saan ang masapol nga ipupos yun iti Facebook? Nagado ti makabasbasa. Apay nga min abas na agkom-comment latan iti post ko. Di pa'y agyaman, tasaan ko nga impost ti steamer ko abinulod na, atalo atawanan tinapalabas, ngam di na malagip maisuble. Asidaglang mo ti balayda, di ka mapantag sarita kayo ti personal. Ang mga numakabil ko pa'y day ta babae. I-Facebook yo ti abayo. Nagado ti makabasbasa. Di uray pa'y, saan asyak tinakababain, ta iso ti di na amo ti mangisubli iti gamit abinulod na. Ay na, Anastasia, aya. Kaanon to pa'y amalpas day ta nga iso. Pagbaga mamad day ta Celia, bakit? Apay ni Celia nga anak talakay. San amalmalpas ti apat na kini Anastasia nga ex-kumari na? 5 basag ititirsin na itay. Gat agsalsaludsod ki di nagiti sismosa. Anya ti sinaludsod daken ka. Salsaludsodin da, no anya ti pudno ang napasama. Nabasa da ka nung amin iti post ti duwang agkumari ti social media. Makitam day talakay. Nakababain at talaga. Para simple lang nga banag. Masapul nga i-post kan ibabain da titong galmay sa iti Facebook. Ay nawaw. Sika ti mangi diretso iti anak mo. No siyak ti mangi bagaken kwa na. Siguradaw nga awan denggen na. Ikalintegan namanen at idakas nga aramid na. Ungtam nga main tapno agbutengken ka lakay. Naimbag abigat mo, tatang. Kastamit king ka, Celia, anak. Agtugaw ka, dati iba ka king ka. Ay nawaw, adalakad ko ita, tatang. Anya ti bagayo aya. Mabalin ka day nga i-delete mo iti Facebook mo, ti maipapan iti kumarim, anak ko. Apay ko mga i-delete ko ngay, tatang. Di nantupay i-delete ti Facebook post na kontra kanya. No ag-post iti Facebook, kunamla no branded ti steamer na. Saan mo itamadlaw mat ang lokal? Ay na, nagado ti makibibang iti apayaw. Nupos kayo apos iti Facebook, awan saan masulbar ti parikot yaw? Ang mga kidi na dumakay. Awan ti bibiyang ko. Imbabain nak iti social media. Iso nga imbabain ko mata. Iso laang ayat adakarbangan na ag-post iti kasjay. Ay na, darigat kayo akat sa salita. Manula ang amitro tinagbaitan ti balay yaw. Ngam iti Facebook pa lang tinapili yo apagapaan. Ado ti chismosa ang makabasbasa. Awan ti bibiyang ko, tatang. Bayan nyo ata makichismis da. No talaga kayo mutlaeng, iti paraangan tayo ti pagapaan yaw. Nalawa ti paraangan no kaya yaw. Idi pa'y napalabas nga lawas dahita nga issue yu iti kumarem. Aging gayta, di yu pa'y la indilit dagiti Facebook post yu. Ay nawaw, kita mamat ti Facebook dayta Celia. Di na pa'y indelete. No i-delete ko ti Facebook post ko. Ang mga nupanunutan na nagpaabakak. Awan eh. Ado tinangisir bakit? Oray ka dagiti buy and sell groups. In-share post da. Ag-viral kayong agkumarin o kastalaan. Ag-viral. Ano ag-viral? Anya ko maita. Basta siya, amok ti mangisubli iti binulod ko. Saan akas iti daduma dita. Sa dala ang isuble no kaano akay kayat da. No daduma, awan pa yun ti agsuble. Ay na, makamukay man langan nagkumari. Tap numalpasin day nga isyo.
Itad mo ti bayad ti steamer a binulod mo kin Anastasia. Isumat nga min ti planok, tatang. Adda pagbayad ko. Ururayak lang nga iso ti umay mangala dito'y balay. Ay nawaw, itulod mo latan iti ayan data si kamo piman ti nagkurang. Di mo binayadan adagaws. No saan mo pa siguro ang nakita ti share post na? Ang mga no di mo matin mapanunot abayadan. Kit idi pa'y napalabas at tawon dayta. Iso ti umay dito'y tatang. Apay asyak pa'y lang ti banugan na ngay. Ay! Di nakman pagpungpungtutan sila. Itulad mo, tibayad ti steamer a binulod mo. Iti taon 2020 taw. Tapno malpasan ti saritaan. Idilit yung madlangan iti Facebook yaw. San ang masapol nga iwaragawag yaw iti intiro asa nga lubungan ti parikot tinagbaitan yaw. Alawa ng tatang, mapanakon. Di ka nagungag. Asino ti san ang makaungay? Nukas talaang Iti pa'y pagbakak. Ano talaga kayo adwa? Iti paraangan ti pagapaan yaw. Ipilit yung matyaga pa iti Facebook. Salpag kayaw. Si kaman langan ti pangtadak iti bayad ti lokal nga steamer asang kay baga ni Anastasia Pariterso. Mapanggalangan ni Jabalay. Kasi ka ti mismo amang yahot yung kuwana. Ay nawaw, jak kayat. Ang mga numay pungot ko pa'y kitdi. Sapay awan mga nawa kada kami no bilang laang. Lumay pa ba ni Danawa? Agdadagiti ka aruba. Anya? Ore, agpinungot kayo kan bakit ko. Agdadagiti ka aruba ang mga nawa kada kayo. Ay nawaw. Kung kunak lang, Maria. Baka pay sumatay. Ada ni kumari mi Jabalay. Mapan kay Jay. Si kalaang ti mapan ijay. Barang masulbar yung matlaang di parikot itinagbagitan nyo. Nakababaing kami. Nga iti Facebook ti pag-apaan nyo, Mari. Adong ti makabasbasa. Sino tinangibaga ang mabalin mo ti umay dito'y balay si Kaselya? Saan ka di nga imbagakken ka, aban ka dito'y balay? Kayat asawan day ta, saan amabalin nga umay ka, no kaano akay kayat mo? Imaya, taitad kun ti bayad ti steamer mo. Tapno saanan nga adu ti ipopost mo iti Facebook. No kasta, agbayad kan mare? No awatam amare. Ay katuan amare, tapno makagatangak manen iti steamer ko abarong. Manuarod ti bayadak maray. Sika ti makaamo Lokal laang mati steamer ko abinulod mo. Mangtudak lang iti 3,000 maray. Umanay mat siguro nday jay. Mabalinan day tamare. Adamot dagitay nalaka nga steamer ije palengke. Awatom nga rod ti bayad ko. Ay na, agyaman naklaonay Maricelia. Di ka madanagan. I-delete kon ti post ko may papankan ka. Ay, oras mare. I-delete ko matlangan amin a post ko kontrakan ka. Kayat ka di asawan day ta, nga agkumare tamanan? Ay, sika, no niya timako na mare. No, mapakawan na, di mayat manan. Ay na, pakawanan tanti tunggal may samare. Sa dinaw tinapananday ta asilya lakay. Rumabein, awan pa'y nga agaway. Imbaon ko itayan da Anastasia itay alas 12. Yung maging gaita. Oo, pero nagsublay. Anya nga'y tinaramid na ijay. Mapan nabayadan ti steamer a binulod na. Ay nawaw, amangan mo't no nagkinabildan. Saan ba siguro? Ay nabubong, di ka pa kampantay. Amumot anapudot ti daraday ti tunggal maysa. At dadan ito husto ka edad, bakit? Amuda ti husto kin saan? Sana na masapol ang mabambantayan da kita. Babakit dan? Anya tar alamida ni Celia dito balay, bakit? Nabayag samot din dito balay. Wen, imay naintad ti bayad ti steamer ko abinulod na. Kalpasan na, nagis-istorya kami. Dinimutan na si putan ti oras. No kasta, okay kayon? Wen lakay, napakawan min ti tunggal maysa. Agkumari kami manen ita. Ay, mayat nga ron, ano kasta? Saan anaragsak ti biyag? Naddatiguray ti puso tayo. Pudno launa lakay. Naimbag mandasan kaya nagkinabil iti kumaren. Saan?
Tana amiris mi nga adda ti biddot mi adwa. Iso a pinili mi tinagpakumbaba. Maragsakan ang launay ti kastanang ko, Anastasia. Mala, erwar mo karuti tinapay aginatang ko. Ta, ikapita yung man. Kita lakay Anya ba ninday ta? Bakit? Awan betal dagiti Facebook post da Anastasia Concelia iti tunggal maysa. Yo, kita man. Aday tani, Kayuwin gagpaisaw. Ang mga mano nagpinakawandan. Sa payla kumaalakay. Ada akon, tatang, nanang. Pasensya kayo na narabianak. Day, sa dino tinagapwa manakaw. Iti ayan damari Anastasia, nanang. Nagpinakawan kayo kadain, iti kumarem. Marabianak ka din no saan pa'y tatang. Masapak ang maturog ita. Ngamin, nagtulagan mi iti kumarik nga agkuyog kami nga agpalingkin ton bigat. Agrubata kon lakay. Aguray galatan iti tricycle iti sangwanan ti store mo Bakit? Saanan akasapulan lakay. Dumagasak pa ngamin iti ayan ni Maricelia. Agkuyog kami ngagpalingki. Ay nawaw, itala ang manan Wen nga rod, kalpasan ti talo atawan. Okay kami manan iti kumarek lakay. Kitaan nyo Ang mga notdamanan ti pagapaan nyo, basta ipusyo manan iti Facebook. Saanan ang maulit dayta lakay. Mare, nangag mo ti pagsasaritaan dagiti tattao analabsan ta itay. Wen mare, ti may papanmat iti steamer mo. Awan lat amok, agapan tumanen dagita iti Facebook, gapulaang iti shared post ken steamer kunada sa dagkatawa. Di talatan ikaskaso ida mare. Panunutan da, no niya ti kayat da panunutan. Ay nawaw saan amabalin a pagchichismisan da ti biag tamare. Agraman panagapat updated da. Nabasa da siguro ti Facebook post tayo din nagapata. Iso nga amuda, mare. Kaya't mautadan no gagtirupa da, mare. Si kakit di mo, mare. Maipabarangay ka adi na oras no kasta ti aramidaw. Saan ba't adim magas ni kumarim Anastasia dito'y balay anak ka? Maditimud na, tatang. Ay nawaw, apay ka naw. Ang mga nagapa kayo malay. Ay, saan, tatang? Nangagbila ang ada kami ti pagsarsaritaan dagiti chismosa iti paradaan. Ado ti sa uda iti limabas kami iti sangwanan da. Uray di ta tersina. Da kayo titapik dagiti chismosa. Okay kamin. Ngamday tapay lang ti pagsasaritaan da. Di da mo makamove on mo. Kasano kit nagpus kayo iti Facebook. Idi pa'y napalabas nga aldaw dayjay, tatang. Sa maysa, na-delete mo ten. Uray pa'y na-delete no binasa dagiti chismosa. Talaga nga iso titapik da. Chismosa da ganaw. Iso nga intun sumarunong agapa kayo anak ko. Saan nyo kuman nga i-online? Pagsaritaan nyo lang iti personal. Tapos saan amakibiyak na kita chismosa? Nene, ay nawa. Kasangsangpot mo lang. Ngam napudot man ti ulom. Apay ka di, Anastasia. Kasano, da kami pa'y laang matken Maricelia ti pagsasaritaan dagiti chismosa. Kasta talaga, taam mo dati maipapan iti apay Mayat ka di ti kasjay. Kasla saan da naragsak nagkuyog kami manen iti kumarek. Inton sumarunong amin. No at dati saan nyo nagkinawatan. Sulbarin nyo at akda kayo lang. Sana masapon nga ipusyo pa iti Facebook. No diyo kayat ama-amuan ti intero asa nga lubungan. Bakit? Ay no sa anak nakapagtepil itay. Ang mga nuadda na danog ko. Agserting ka man dita. At damot lang ti kamali yung agkumari. Ta in public yung arot ti apayo. Da kayo mismo tinang ibabay ni ti bagbagiyo. Iso nga agbalin ko mga adal kada kayo.
Tikastaan na pasamak, bakal. Ay, nawaw! No adda ti diyo pakikinaawatan, sulbaran nyo iti nasaya at awagas. Liklikan nyo ti ag-post iti Facebook. Iti kasta kat mailisi kayo iti mabalin a pakaibabainan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.